Tui ki añár monor bútore tákibi né? Kiyá no hotá hoór? Añáttu gór nái de hétolla né? Añáttu nizor gór asé. Tottú gór asé de hétolla né? Añáre no tákor de. Bayan, video ken lage, gom lage né? Gom lagile uggwá like, ar uggwá share, ar channel ot subscribe goro. Ó Allah, morot no banai Allah, házur gas banai no farim Allah. Ki hoó? Morot no banai házur gas banaito? Házur gula ki morot óindottún aró beci miçá né ki? Morot óindottún beci miçá, zeçá zeçá ozom no óibo. Morot óine na beuzumi tablet boinne. Maiyafuain ki ozomi tablet né ki? Azzá solor bát ozom gorí fare, diyan hotá cúni fare. Bou uggwáttu duwá anile mottor tontoniyé zon bon no dóre. Uitala fem gore, itala fem gore, uggwá táke uggwá biya gore. Uggwá kela bái Allah. Ore ri, Allaye banaiyé de biya goríbolla. Te Allaye banaiyé biya goríbolla, te biya no gorí keén goríbo ítara? Añí tolloi sir ói zaiyum boi. Kiyá, tui ki sir ói zar goi añálloi? Háli aijja no, háilla lóti. Kiyólla? Tui añáre aijja hádiya kini dibi hoiyós. Añí toré hádiya kini dim buli hoi de hétolla né ki, iín Allah boi táikko de? No, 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 no. Iín ar no goré. Tui zor goi de to toré ar hádiya no dim. Za, za. Desi doli bálla ya tuñí fáikor mazé no zo. Tuáñre yiántu hoddin ó dahá no zar. No dekíle mobail gorí hóbor gán loitam. Keén gorí hóbor loitam? Tuáñr mobail to kol goille bondó dahá. Keén así añí bondú fusár gán goittám. Fusár gorá no fore fán, ekkuare agi giyé de tuáñr fúañti laitta táibolla. Thiañ di ki ore añára fuañijja no gorí? Thiañ loiyóre tóile fuañijja no gorós. Mobail dekíyore goros de ólla. Karon zattú kessú nái, te yó añár fuañijja. Kessú nái de un. Eçé hattú ki nái de, ebbe nái de, ítarattú mobail óile asé uggúa.